Ni te mae'r cystadlu'n parhau yn y cylch gwartheg ac un osbarth y ffermwyr ifanc nawr te dosbarth y Bustach Ifanc. A Elliw Roberts yn gwmni gyda fi ac Elliw, mi wyt ti'n gwybod yn iawn beth yw pwysigrwydd y dosbarth yma i'r pobl ifanc sydd gyda ni yn arddangos ac yn tywys yr anifeiliaid. Yndi, nes i gael plesar o ennill y cystadleuaeth yma blwyddyn dwytha. Mae'n bwysig iawn i pobl ifanc cael y cyfle i ddangos mewn sioe mor fawr. Maen nhw wedi dod allan â 4 bustach da iawn. Swn i'n dweud bod nhw'n gystal â'r 4 bustach yn y clas cynt. Maen nhw'n dda iawn. Sioe Thomas, mae'n ddrwg da fi sydd fan hyn nawr. Ni'n gweld Waldo. Ac ni'n gweld y beirniad yma wedyn yn mynd o gwmpas i ffethau Sharon Sellers o Swydd Lincoln. A wedyn yn yr ail safle ar hyn o bryd mae Gwion Howells a Mr P. Ti'n abod Gwion? Ynddo. Da ni wedi gweld o'n sioia. Mae o'n cael cyfle da. Rwy'n ifanc jyst eisiau dangos. Mae o'n gwych bod y cyfle wedi cael ei roi gyda young farmers ag y sioe. So mae'n chwarae teg i nhw. A mae'n gret i weld y criw ifanc mewn awr y bechgyn a'r merched yn neud gwaith da. Mae Jake Wilson gyda ni wedyn jyst yn dod nôl mewn i'w llinell. Mae Bustach bach wedi bod yn anesmwytho chydig bach. Ond war y teg, mae Jake wedi sticio at y das a dwi ddim wedi colli. Na di, mae wedi chwarae'n cwl. Mae wedi cadw'n cwl neis yn dweud. A mae'r Bustach, mae bob ddim yn newid, diwm wedi bod off y ffarm sy'n mynd fel, diwm wedi gweld llawer o bobl. So mae'n bahafio'n dda iawn, mae'n amball un pobl sydd wedi bod yn dangos i'r blynyddoedd ddim yn gallu cael gwartheg i aros yn llonydd. So mae o wedi gwneud job gwych. Wedi cael ei setlo yna nawr. Arbennig, da iawn Jake. Mae'n abod o, mae'n newydd i'r lloi a mae'n newydd iddo fo, ond mae wedi gwneud job gwych. A braf gweld y stiwardiad hefyd yn dod i mewn os bod angen. Jyst i roi chydig o gyngor ac chydig o help yn achos maen nhw'n ifanc fel i ni gweud wrth gwrs yn dyfe. Ac ar y pen pella na wedi mae Cerys Williams a Rambo. A hithau hefyd jyst yn tynnu yn ôl fewn i'r llinell. A war y teg, maen nhw i'w camol yn fawr iawn y 4 sydd yma'n cystadlu. Dyna chi ram. Hwnnw Bustach neis iawn fyd. Yndi, swn i'n meddwl ella bod o bach rhy fawr i be mae'n hi i theipi. So ella dyna'r unig creswm swn i'n feddwl bod o yn y safle pedwerydd. Chos mae'n 409 kilo'n barod. So mae o'n bach mwy na'r lleill. Glaboid o'n yn dwi. A'r Sioe Thomas a Waldo yn mynd i fynd â hi, dwi'n meddwl. Edrych fan hyn nawr. Just yn symud chydig, ond na nhw gyd setlo mewn munud. Mae'n just yn newydd yn nhw gyd, dydy. Jake, war y teg. A ti dda. Jake wedi setlo fe unwaith eto. Just yn dod ag yn ôl yn dawel bach nôl mewn i'w llinell. Na'r ffordd i wneud un, dyfe? Dwi'n eisiau panico. Na, a mae waith weithiau, mae'r un drws nesaf yn dechrau wedyn. Wedyn mae'n chdi mynd yn ôl, ond na, maen nhw wedi gwneud job dda, yndi. A'n haws weithiau, jyst gadl yr nifel i gael allan o'r system am chydig eiliadau, a jyst nôl mewn i'r llinell yn hamddenol brafa, a dyna fel maen nhw wedi gwneud chwarae teg. Dyna chi'r beirniad. Dwi'n cael un edrychiad arall. Jyst eisiau gweld o i ben yr un ffordd, dwi'n meddwl. Ie. Ar y teg, mae'n bwysig roed y cyfle yna, bod yn amyneddgar a roed y cyfle yna. Ond... Cerys yma na hefyd. Cerys ma'n ddrwg da fi, dim Sioe, Cerys. Cerys Williams yn y safle cynta. Na fo, mae wedi cael y nod. A'r Rambo, 335 kilo. A dyna ni'r garden goch yn mynd i Cerys Williams. Swn i fel bod hi'n hapus gael ei ail blwyddyn dwytha, so mae wedi cael y cardyn coch blwyddyn yma. Gol ew ti, Cerys, arbennig. A wedi gwneud gwaith da ar eidon wedi bihafio'n dda iddi hefyd. Llongwarchiadau gwresog iddi hi, ac Elliw, diolch i ti am dy gwmni a darbenigedd hefyd. Braf bod yma. Mwynhad gweddill y cystadlu. Mae'r pencampwriaethau mawr i ddod, wrth gwrs. I weld pwy sy'n mynd â hi brw yma. Mae'n mynd i fod off ma. Yndi. Diolch i ti.